Dr. Gyanendra Bormon kaningje kecok ce aputhak KSA ahin pen ning kang samse kecepaklang. Mirjalin teron piningkan hini sose awi kedam akiso kacolong lok ajok kirap kecahang pon. Borjana hawar ke parlo apar di laila kha isi kania be arong ningkan ese khajana kecho kapadupon. Bothat langso karbilang pi aroy pini umlarong riso nimso ahin pen okipru okhung paman pon. Kedamtang jang mipo ni phai krihini ani dipu gobois pathua klam along Jonojati Faith Culture mate Tribal Conference kapaman pon amai along Cotton University Professor Dr. Gyanendra Bormon kaningje kichok che aputha KSA Central Committee ahin pen dongka muka malong kapin rempon. KSA amai phu Samson Teron pen patumi dongka muka marong supi angbong towar krong phli kachetok thongnok be akumlin along pherangki athengno Cotton University Professor Dr. Gyanendra Bormon aphat ningkang samsedet ajok kapin rempon. Kopia porsi Gyanendra Bormon aphan KSA pen pinrempon nang kokma pulotangte kedamtang jangmi poni phai krehini ani dipu gobois pathu aklam along Tribal Conference mate Indigenous Faith and Culture Protection Forum Karbi Anglong atum pen chepatir pi ponsi Jonojati Faith and Culture Conference along Dr. Gyanendra Bormon kaningje Dhorom alam pen khaiso angbong mate dhorom alam pen karbi akhai aphan kapacharvo dudji abidi nangke claim mate kaningje tap apothaksi KSA Samson Teron pen kapin rempon selangli atumi dak kiwang abangke nili tumuhin pen abangke kecheng sia ko kalangli inu thekse ramuni kiwang apor mesensi tribal amailong ningje kang ima psi tumatha seta atumi alangli kaningje kang thu abangke lake ningduk memelo lapen lake pinre mimi alam selang li ningje kang de larbiang long ke kedam tang ajir dingkui kan apis tame lada kapang ke ini an se tame goro malam pe lason kachar bo poli tum khek tumang le pinlang ba purki mo long tame ave pinna nang li Christian nang li honghari nang li Hindu nang li kopine kapre karon kimi la halam be kachar bo lokson ave tame patumi alang li selam kan ningje kang kubang ke la puhilo je aron barim ben kachi utang atuma phan atuma bang an ke latum ke Christian le punoy Muslim le punoy lang tuke ST kali lo kusre tapi dak kacini nahi bang jalang li inut professor set sutami alang li nili puyo bang knowledge bang indayong la je ST kopia hormu ma hal sormu alang li chini le dat kon kusini li kamat alam thia bang ke ST ke lake kas kali lake ST ke lake ST bang ke kas system of posike bang sta ST bang ke kali lake ST bang ke lada ke lake inglong so ke bansi lake ST kusike ho lasi lada ka bang ke ST pen la religion ke ka pachira puni lake nangli ST pen bang pachira pun ta hai mane hala bang li chini de seta ST pen ke pachira puni ta nona bang ke lang li putang bang ke la Christian atum ba kapre aron pe abari mena kapre atum an ke la tum ke ST kalilo la sonjong selang tum chi ulu pulote la bang ke ST pu tum hok ni pani ye bang la ning duglo la ben la so puthak poni li ki pukang tungo bang ke alangli bang stame pini radang la so dia chuhang nang ji la ben jaste met pet la organizer atum sitame alangli tum stame ke chok che bang ke la ke thedunglo karbeng long arat palang li tum stame ala tum dia chuhang nang la bang ke alangli tu mai long la pusan paninje long lapen ke dhorom alam pen karbi anglong arlo kacharvo puke furkimo along ta avelang bonsidami kopi apotsi Dr. Bormon ki kaningje thulo lapen lapu aron barim pen kachi o tang atum an ki ST kali pusi ningje ponlo lasi nilitum KSA asong pen bangso alam aputhak pinrem ponlo pusi pherangki atheng no KSA amai pu Samson Teron pen ningje pon lapen ke karbi akhai do an ke dhorom alam pen charwo nang ni ilitum kaya teng dovet nang ning isivet pen dorapet nang puta KSA maipu Samson Teron ahin pen pherang ke atheng no ningje pon dongka mukam pen Humson Bay report Karbi Daily News.
Lakhain koi rapho nilip MSC consultancy ke parlo koilamati wo phong asar arong amekar sem teron lapen jeris hansepit atum asupi akleng mirjalin teron pi artaningkan krepli damdong akeso kelong ningkan heni so setanglo nasi keso kacalang damji aphan karbeng autonomous council aphan si kerap kachang pon keso kacalang henlo kiduk nai keso kacelang henlo kisung nai kisung ahut kacerap thekeno pirthe thak ahok pet ajirpo patumi jangmi poni phai krikthong mani sem teron lapen jeres hanse pi atum kisung thektek apor nanglerok ajok se karbing autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kisung pen nang pajok thaposi kachuning dipen kerap kachuhang pon kerap kachuhang pon nang koklake alang litum asuk pi akleng mirjalin teron pi artaningkan krepli pokor jangdun mirmira porlo kacharlita peneng ana bangke ingdeng nerkepan lo charli don bomlo seta keso kacolong ta pening pen ningkan henita kepleng thulo keso abang dam voya matsi keso abang thangnat chiputhek thepin amat awi kibu angkleng ham hipin nang manlo lasi nona bangke alang litum ahem tun kisung thektik apor nang mandatlo mate kisung thektik lo kupusi mirjalin aok apran kepa mesen poma pusi mirjalin aphan kisu kachelang pen alang litum ahem achai nong lapen hidilong le anta chiparoy nang etlo lapu mirjalin teron pi aphan kisu kachelana tebok terai hospital anki lapu ansi chelang dam bomlo cita kisu kemi angthek chetek long lelang yak tebok terai an hospital antum chelang lo itum non anta kemi yang thek long lelang si along break hiluwing dipu an chipon nita nitum no thang tawi chior hamu anta chior lab lo chenong jina anta jin chepadat lo nasi non abang ke si chelang pa dipu hospital anta nitum ke chelang nami phanta aja kong le nasi na ke thik ding ato phan chuni digang tung la pulo ni le blong akadu ko belong CMFM yem ato phan anta e populator rong pi to kan to kon silong ke to phan an CM atum ba anta kachuni na tung lo ni tum la kesu ke chilanya phan na ni tum no na chuni dilo na ni tum phan rap dun tha pusi na tum da bai ni la phan da kwan na rap tha pusi na tum long ni na chuni di dilo nili supi amen la pe mirjalin teron pi arta nengkan bag doje arta ningkan krep dilo keso nengkan ama si to so keso chulong kiso ningkan ka cholong mane la kiso bangke pose asar bura sem teron lapen asar pi jeres hanse pi atum pen pachini pon lasinona bangke ning kemenai abangphu nilip MSC prodip rongpi aphan dipu medical and hospital along an sei kachelang damji aphan tangka nang cherap dun vek tha pusi kerap chohak pon lapen anpata nilip along setame komatne ning kemi abangphu abangphi atum aphan setame kisung ahot nang rap dun vek tha pusi mirjalin lapen api apo atum kachuning dipatu pon lapen karbenglong angbong aning kemenai munit kidu kisung ahot kai ke ta kerap kepajir dunver abangphu khaya songjapo karbenglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan setami mirjalin teron pi lapen asar bura atum ahin pen nangrap dun vek tha pusi kerap kachuhang pon lapen karbenglong autonomous council CEM Tuliram Ronghang nangrap dun vek po pusi kisodet mirjalin teron pi api apo atum ning chethe pon mirjalin teron pi keso kachelang damji aphan kerap kepajir dunangji adim lake account alakha kethom sirkep phli nerkep troxy nerkep sirkep pho kethom sirkep IFCS code abangke SBIN 5A sirkep phli 5A pho napen phone alakha sirkep troxy 5A troxy nerkep hini kethom isi along kerap nang pale popusi mirjalin teron pilapen api apotum aning kethepen towar chonghong ding popusi kachuning ri padopon siluni janpen bijoy rongphar report Karwe Daily News Karbi ok kipu laki isi ronga jia sonsi nang manlo la sonsi la ronga nongri riso nimso ahin pen chipate bi ponsi pini wot thalang so karbi langpi aroi la rong ronghang alongri along riso nimso karbi ok pru okhung paman pon pini analo por phai khrisira achti ma porpen mesen met langji lapen ok kilong jia phan horon jatang ponsi banta sida langalong loponlo
lasi ok ki pru laki non hejong pen kali ningkan pharo ningkan surya hut pen si b jangre e jangre hut pen si ok pru pon bomlo lasi karbi raikom habi haren habi sarlar ahin pen prudent peda philo tangte karbi riso nimso ahin pen si ok pru ok khung aningkan wang sitame paman pono pining suri hinina ingkore hinia singkana pharman sitame pini ok pru ok khung along ok pru jiaphat hiru paman pono hiru aphaya bangke pharo narkebra klikeban loputa pherangke karjupona than pachinidu Tonang ni tum ladak pini la ok pru puta konana pen si tong malang thaing tha pini ladak ok pru mane pini het bab non ningkan isi ni chot kali ba lake ningkan pharo ba ningkan suri ahut pensi bi jangre hot pensi mane laso karbi langpi narong ronghan alongri mane ni tum lasi karbi rakom rani det pen api tangte habe harena tum pudelo tangte aningkan bang sitame mane karbi riso nimso tum tame pini okung kaita aningkan bang ta lason se jukrumo tang ni pini ladak rong kan ka tong se dak pru lo pini arong kubang cipudam de mane narong ronghan alongri kedoan ariso yang tum jong se aning hang atum do putangte isi lata karbi mane ajutang jupat mane pacing kurna lapen mane lasop thak mane arong aje isi festival karbi festival okru okun kosi kacithan ako ben tang de pini ladak hiru phai bang kan di kana tum ka chini teng ben harunar kebra tiket ando Wothalang sopen avre strongpi lapen dongka mukampen humson be report karbi daily news Kedamtang jangmipo niphai cricketom arni upper dilai lakhai isi kania be arong khajana mati medo kichwaron klempon Labang somai long ke Japon wrong answer Chandra Singh be Sarkari Kaubra Dor Singh be Riso Basa ke hai be Jingthong answer Sam Ingti Pherangke Rogers England Lepen Kachirabdun Social Workers Dilip be Siken Timung Karing Intipi Journey Timung pi henlo Labang sorong mati lakhai isikania be arong ke kipon laki suri sira pharo sirke ba phoke pra hini aningkan si kipono Lepen non ki dobom suri hini na inkore hini an ningkan trok sikeban arda plengtang no pusi rong asar ahin nang pachini dun Lepen non labang so arong along ki dobom laki kadu kabepen don pharo isira thongke pra trogan do tang no pusi pachini pon Borjana kabar pen kerangke tare Wilson be ini neli kidu lake Borjana kabar mati apar delai hidipi nangwan kania besido lasino labang so arong long pini lake khajuna mati midu kiru program cipatik pala apochi idintum lada kidu arat mati labang so arong ame non ki thor mi asma kapachar ni betri ke pas kajo kale long same kapachar Kidu kisung labang itu gara tu ado kali kicu niri du kantung mate non kidu bom Pora do ulo pola si pangceng pon melo itu. agormet Jiko no program busta. aku mitelong kicu niri du kantung gala hanlo non itu isi akisung labang ke langroy adung Lasi. stamin itu lang Nilitung. lang pleng ahut pulote nitum Berong arat. labang sungpi Mana kana berong mekar doan. krabjin pen Don pharo don suri do. kisari bom Laso cingwai pensi. mate Ini kithe kiting atu itum ta la lang abang berong mukiar. Bang phodo. lang along pen timisen Sa lang bang pho pan karchu panya pan tum cisik cidang megdo. jodiri duilo kasi ili tum non kinang sot ili tum kanya berong arat abang kaki kini ratet cetong along kaki ini mingga hang pen mati ratet kaki along atimang de chini da matenge non kinang sot election aprang ili tum kanya berong atowar bang misen nang ri doklote pini nang ri tum harangkia hin hanstami apa chini julo la penon ki bom tuliram long hang hanstami nilihin pesami ratet centa chuning di padikin lokada Lepen rong asar mati hadak kido araratum sitami isi sorkar bhat joseme pen kachoningi dun laki ki junalang lapen kachilang atowar non MSC kilik aprang nang pipon mek thapusi kachoningi padopon
pini maya bangki mesen pensi chunpon pamelo pusi ke japon rong asar mate kachirap chitodun social worker tumben nang pachini dun maya bang maipu arpu rong asar chandra singh be pensi mai charipon mailong chandra singh be rong asar dor singh be sarkari gaubura ke haibe riso basa sam ingti chingthong asar Rajas Ingleng Perangke Lapen Rong Along Ruat Sai Klem Bang Phu Bang Phiatum Anparta Haladak Kedo Rong Aratum Ongdung Pen Chitong Dun Si Maya Bang Ing Samjin Pen Pachun Ponlo HDP Pen Wilson Crow Report Karbi Daily News